du coup, aujourd'hui Ma tête, elle a l'air comment là Pas dans le Bronx. Mais dans le Bronx quand même. Pourquoi Parce qu'aujourd'hui on a rendez-vous avec RTL. Et on va passer sur le plateau télé. C'est la première fois de ma vie que je passe à la télé. Donc on est comme ça, ça va bien se passer. Par contre, c'est où qu'il faut aller Non. Oh, Ça marche pas. Mais non, on va peut-être pas. euh, C'est peut-être pas là. Bon, on va parler du film. Aujourd'hui, les gars, 4810. On va passer euh, au cinéma du coup le 16 novembre. On a bien une deuxième séance, donc si jamais vous voulez prendre vos places, c'est maintenant. Euh, là, ça me semble d'être là, non Bon, comment, comment il se sent là Oula, d'accord. Wesh Wesh C'est quoi cet ascenseur On est au Europa Park ou quoi là Non mais frère, euh, RTL c'est quelque chose là, hein, quand même. hein. Putain, les cheveux, frère. Voilà, le dégradé, il doit être en place, hein. Il est en pas place si là ou que pas ça. Il est en place le dégradé ou pas Non, non, Ah non non. En salle d'attente. Et on attend. Je pense que tu vas te faire maquiller maintenant. Je me suis jamais fait maquiller. Ouais, les gars, j'ai trop trop hâte. Je connais Varden, voilà. Mais par contre, je suis dans le mal. hein. Dans une semaine, le film sort. Non. Bah si. Dans deux jours et une semaine. La gestion du stress. On l'a plus. C'est On l'a fini. plus, je crois. C'est quoi même le stress Le quoi Avec tout ce qu'on a vécu, c'est quoi le stress hein Ouais, frère, là, c'est hard. Mais ça va aller. Oui. Non. Ça va pas aller. Si, si, non, en vrai, on est confiant, les gars. Pour le film, on est confiant. Bah, de toute façon, on peut plus rien changer. De toute façon, on peut plus rien changer, c'est fini, on l'a rendu avant-hier. Mais là, c'est vrai que c'est. Ah, là, c'est une semaine de con, hein. C'est une semaine de con, hein. Non, mais ça va. On gère bien le stress. On n'est pas des. hein, on n'est pas des. Oh. On est des. hein. On est. on s'est donné les moyens, c'est pour ça qu'on est ici. Qui au Luxembourg a eu des couilles comme nous On les a eu. Tout le monde, vraiment beaucoup de gens ont des couilles Ouais, sur. j'avoue, Mais on n'est pas les seuls, on se prend trop Ouais. pour. euh, Fais la bise aux gens. Fais la bise aux gens. Ça, j'ai envie de voir ce que ça donne dans le cas. Je commence ça ici Sache que je suis heureux de voir Avec cette de l'eau et image-là. du savon. Je me sens un peu comme chez le coiffeur. Oui. C'est un peu drôle. Euh, Ce sont des feuilles de, de, de coiffeur. Hein. Ah, d'accord, Des ok. feuilles plastiques. Et pourquoi est-ce qu'on doit toujours passer par, euh, par le maquillage avant d'arriver sur un plateau Et C'est à cause des caméras, à cause des lumières et tout ça. Ok. euh, on va avoir une mine affreuse. S'il Ah n'y a ouais. pas de, de Ah bah ouais, du coup, on a maquillage l'air pâle peut-être. C'est ça. Ouais. Pâle, tous les petits boutons qui ressortent, les rougeurs, les gens ont l'air euh, fatigués, fatigués. Ah, peut-être que j'aurais même pas besoin de me démaquiller alors. Je garde ça pour la soirée. Ah ouais, c'est possible, Ah, hein. vraiment, on est histoire. Et ça, c'est quoi là que vous mettez Ça vient de sortir, c'est demain. C'est pour ça que je teste sur les Ah, vous. Fais un On est, test, on en est, fait. on est un test aujourd'hui. D'une certaine Excellent. façon, oui. Et puis après, je vais, comme avec la demoiselle, je vais vous mettre un petit peu de fond de teint au pistolet pour bien unifier le teint, faire plus bronzé si nécessaire. J'ai plus de rides. Ah non, voilà, c'est 20 J'ai ans plus de de moins. rides. Premier maquillage. Premier maquillage fait. Premier maquillage. Alors, c'est, c'est- je suis beau gosse là ou pas Genre, si j'ai des Mais têtes comme ça. enregistre. Ah ouais, non, c'est pas ouf. Ah yes. Un peu de rouge à lèvres en vrai. Merci beaucoup. hein. Vous me permettez, je Au revoir. juste un miroir pour refaire un peu mes cheveux. Oui, oui, oui. Et c'est juste que je pense que je commence à avoir carence en vitamine D, je perds des cheveux. Comme moi. Voilà. Comme mon collègue. Bon. Bon. Même stade. Ça, ça c'est une belle punchline, madame. Merci beaucoup. J'essaie d'être polie. Oui, vous restez toute gentille, c'est c'est super. Elle m'a elle m'a dit, elle m'a dit, elle m'a dit. Non, mais que- t'inquiète, non, on, mais- est, on est au non, même stade. Non, non, Si, si. elle, elle m'a dit qu'on est au même stade, non Non, ça qu'elle a non, dit. non, elle a pas dit ça, mec. elle, elle- elle a dit on est au même stade. C'est pas ce Si, qu'elle a si, dit. elle a dit mes cheveux, c'est comme toi. C'est comme qui Comme toi. Si tu peux pas à deux comme ça. On a la même chose. Non. On a la même chose. Si, on a la même cheveux. Ouais. On a la même quoi Ouais, ouais, les mêmes. euh, Il y a plus les ISO, on voit plus. Il y a plus les ISO. Tu te rappelles comment. on- Bah oui, forcément que je me rappelle. Bah oui. Bah oui, mec, sans aucun doute. C'est- Oui, c'est- tu l'as déjà fait mille fois, non Bah mec, au bout d'un moment, tu sais, quand tu. Tu t'y connais quoi. Bah oui, un minimum. J'ai plus aucune idée de comment ça se fait ce truc. Gutt, dass de séier eragaange bass, dass hien net nokënnt. Merci. Regarde le plateau, mec. Attends. C'est incroyable. Incroyable. Regarde les cams. Ça, c'est pas ma cam à moi. Hein. Ça, c'est. Waouh. Do elo schonn deen éischten, deen zougeschalt ass, herno an der Emissioun, dass elo schonn e bëssen sange kënnt. Kucke mer eng Kéier fir et dohinner ze stellen. Ja. Do ass deng Plaz. Dat ass meng Plaz. Ja. Elo musse mer just kucken, ob mer de Fändel iergendwéi ugemaach kréien oder ob mer deen hei esou eroffänke loossen oder wéi och ëmmer. Do e bësse mat. Ech weess, et ass vill. Du muss drun denken, dass du gutt schwätz, dass du gutt laachs. Dass dat hei net an de Mikro kënnt an esou weider. Ech hunn eng Fro, Ginn et do Schnëtt oder ass dat esou wéi am Live elo? Ah, dat ass esou wéi live. D'Emissioun heescht Live a se gëtt live op Tape, se gëtt eent zu eent opgeholl. Eent zu eent Also wat se opgeholl gëtt, dat ass, well mer soss esou Leit, déi do den Owend e Concert. Tiptop. Mä da gi mer elo de Mikro un deen. Eppes wat wichteg ass, Dir sidd net déi jéngst Lëtzebuerger, déi. Jo, mir hunn dat herno gemierkt. Mir hunn dat herno gemierkt. Net datt Der dat herno behaapt, well da wier et net richteg, ne? Nee, nee, dat. Comment t'as trouvé la salle? Mec, c'est un. Je veux même pas savoir le budget qu'il y a là-dedans, mec. C'est fou, hein. Mec, c'est fou. Merde, je me suis touché le visage, putain. Arrête! On voit pas. De ouf. Non, arrête. Je rigole, je rigole, je rigole. Merci. An dat war et schonn. Excellent, merci. Le petit micro des familles. Magnifique. Oh. T'es stressé toi ou pas Oui, super. On est stressé de fou aussi. Ah, on est deux, ça va. On fait la promo On fait la promo pour tout le monde. Et si vous venez sur mon événement à tir à l'arc, alors je viens chez mon bâtard. Vas-y, on fait un deal après. On, on va faire un deal avec Kenza. Ok. C'est Kenza. Déi Saachen ewech an da gëtt de Bou heihinner gestallt, dohin, respektiv op den Olivier. Well dat do, da gesäit en Iech esou mam Réck, dann da gesi se Iech net an d'Gesiichter. Oh, ça va. Le permis, tu l'as Euh, non, je le fais dans une semaine. Tu fais une semaine Ouais. Mais tu vois le stress que t'as là Ouais, ouais. Et nous on avait fait un reportage aussi, euh, ils avaient fait un reportage sur nous, mais genre là tu t'en fous, tu sais, parce qu'après ils cut, ils font les Ouais, trucs voilà. et tout, donc c'est bon, tu vois. Là en live, en live. En live. Mec, je sais même pas comment j'ai déployé le drapeau, frère. Kenza, tu pourras peut-être m'aider pour déployer. Oui, pas de problème. Et du coup, tu peux peut-être raconter à la caméra un peu ce que toi tu fais. Euh, moi, je suis Kenza Pop, je fais le tir à l'arc. T'as gagné Ouais. des médailles là, hein J'ai Ouais. gagné une médaille Tu, tu as gagné où à, à Lausanne. À Lausanne. Ouais. C'est quoi comme championnat C'était un gros championnat Bah, c'est part euh, du Indoor World Series, de, tu- de tout le tir à l'arc sur, sur le monde. Ah C'est, ouais. euh, Ah, c'est un intérieur. truc mondial quand même. Ouais. Ah ouais, on n'a pas Ouais. n'importe qui, hein, Ouais. de côté de nous. Hein. Je suis sûre que mes parents ils Caméraman. filment aussi déjà dans la Ouais. salle. Ah oui, parce que du Ah coup, bah il, oui, il parce me que voit, du il coup, me il voit nous là voit. ici. Bah oui, c'est vrai. Ah, c'est fou. Ah putain, c'est vrai, je me vois de retour là. Et en fait, c'est quelle caméra que vous devez regarder Ah, moi, c'est la première et Kenza, c'est la deuxième. Ok. Ah, toi, t'es pas très sportif quoi. toi. Non, mais yes. Ah, c'est- pff, ouais, Ah, non, c'est quoi même Je connais bon, pas. T'as juste monté une petite montagne quoi, c'est pas grave. Ouais, c'est bon. Un randonneur quoi, à la limite. Comme Mais ça, à gauche, Un peu à droite, moladol, c'est- quoi. Ah, voilà, c'est ça, un peu moladol, quoi. le gars, je bièche, on voulait montrer à la base. Ouais. Mec, viens, on fait un film. Sur le le gars, je Le gars, je bièche. Par pitié. De 1 à 10, t'es stressé à combien 42, c'est possible ou pas de dire Super. Non, bon, ça, les gens peuvent s'imaginer un peu. Non, en vrai, ouais, mais en vrai, tu sais, c'est juste les moments un peu comme ça, tu vois. C'est comme les moments, tu sais, le bac, le permis, ce genre de truc, tu vois, t'es stressé sur le moment un peu. Ouais. Merde, je touche le micro. De toute façon, à la régie, ils vont capter s'il y a un problème. Vas-y, dis un truc que t'as jamais osé dire là. Hein Euh... Le Mont Blanc, c'était un fond vert. On l'a jamais fait. Et toi, un truc que t'as jamais osé dire, sachant que tes parents peuvent t'écouter. Euh... Son tir à l'arc, il est faux. J'ai jamais aimé le tir à l'arc en fait. Ça fait 10 ans que j'en fais, j'ai jamais aimé. J'étais forcée de le faire. Merde, j'ai retouché mon visage. Je fais Arrête erreur sur de erreur. toucher. Elle m'a fait mes sourcils, j'ai touché mes sourcils. Elle a fait tes sourcils Elle a fait mes sourcils. Waouh. Un peu comme ça là. Tu vois, avec la bouche un peu ouverte. Hmm. Oh. T'as pas reçu de gloss ou. euh, Bah, j'ai demandé du rouge à lèvres à la madame. Et elle a dit non. Non, non. Non. C'est le trailer du film. Quel trailer? Incroyable. Ce trailer qu'on a fait. Sport a Musek, de Live Planet People haut mat dëse 4 Invitéen. De Kéiwen Safawi ass mat engem Kolleeg op de Mont Blanc geklomm an dorauser gouf en Documentaire. Häerzlech wëllkomm an engem nei Live Planet People. Et fänkt awer u mat der eemoleger Erfarung um Daach vun Europa. Keyvan Safavi an de Ricardo Matache, Dir waart um Mont Blanc, e Projet deen esou ugefaangen huet. Déi jéngst Lëtzebuerger um Dach vun Europa, dat si mir. Dat ass de Ricardo an hei sinn ech. An zu zwee wäerte mir eise Land op der Spëtz vun Europa bréngen, de Mont Blanc. Wann dir déi Challenge follege wëllt, dat geschitt alles hei. An domat loossen ech iech mat deem wat eis dohannen erwaart. Dat war eréischt den Ufank, mat och schonn e puer Biller aus dem Documentaire. Ech war kuerz irritéiert mat dem Jéngsten. War der elo wierklech déi Jéngst oder waren der nach virdru schonn do, déi e Mount méi jonk waren? Oder ass dat en fin de compte och elo guer net méi esou wichteg? Nee, en fin de compte ass et elo am Fong guer net méi esou wichteg. Mir haten, jo, also mir haten e puer Recherchë gemaach, mir hate elo kee richtege fonnt, wou et erop war. Sote mer eis, bon, ben, dann si mer bestëmmt déi Jéngst. Ech weess awer elo net, wéi dat esou, am Fong ass dat net, wat ee soll verhale vun der ganzer. Et waren der nun déi och scho am Juli do waren, och scho virdrun, mee egal, do streit elo net, war deen elo 21 oder 21. Dir waart do an dat muss mega gewiescht sinn. Mir hunn nach eng Foto vum Sommet mam Lëtzebuerger Fändel, d'Kaz direkt aus dem Sak, mir maachen et net spannend, se sinn uewen ukomm. Wéi war dat? Wat ass dat fir e Gefill, wann een do ukënnt op 4.810 Meter? Et war, also et ass wierklech schwéier déi Emotiounen do ze befaassen. Et war no no dee ganze Parcours wou een huet, et war eng laang Preparatioun, et war 6 Méint laang Preparatioun. Wann een do uewen ukënnt ass et och den Schloss vun ebe 6 Méint voll Preparatioun, wou ee sech wierklech, wou vill geschweess huet. A wann een do uewen ukënnt ass et einfach Relâchement an et seet ee sech einfach, mer kruten et hin. Also jo. Do ass en Documentaire, do ass d'Première de 16 des 11 am Kinepolis um Kierchbierg. Wéi ass dee Projet entstanen? Ween hat d'Idee? Wéini ass een domat komm? Komm, mir kennen zwar näischt dovun, mee komm mir ginn op de Mont Blanc erop. Ma dat war zimlech witzeg, well am Fong ass d'Idee entstanen no déi éischt Video wou dir gewisen hutt, well mir hu gesinn, dass et eben, dass mer vill Views haten a sou weider an dunn hu sech och Medien drun interesséiert. Sote mer eis, wann dat esou en Interesse un de Leit huet, also wann d'Leit esou en Interesse hunn, dann maache mer, maache mer einfach e Film dodrauser. Dann probéiere mer alles ze filmen. Et war eben en, nach e kompletten anere Challenge dobäi, well do uewen ze filmen bei 4.800 Meter mat de Batterien, mat Kameraen a sou weider ass immens komplizéiert. Mat der Keelt och. Mir hate schonn d'Equipement vun Alpinismus-Equipement, dat ass scho vill. An nach eng ganz Kamerasequipement war elo net esou einfach, nach d'Batterien an alles ze geréieren, jo. Et ass gutt, dass de dat elo uschwätz mat de Batterien. Ech hunn hei och elo d'Strëmp dobäi, déi si, keng Angscht, gewäsch. Mee déi waren net just fir d'Féiss waarm ze halen, mee och da fir d'Batterië vun der Kamera. Also voilà, eben, well mir kruten eben, mir hunn eis e bëssen informéiert an déi Strëmp do hunn eben, jo, dat ass e bësse witzeg, well mir hunn eben all d'Batterien do dra gemaach an esou no wéi méiglech um Kierper gemaach, dat heescht ënnert déi éischt Couche. Fir eben d'Batterië sou waarm wéi méiglech ze halen, well eben mat der Keelt d'Batterië ganz schnell eidel gi, jo. Wéi laang war der am Ganzen ënnerwee? Well Dir sidd jo déi lescht Ascensioun, déi war jo du moies fréi fort, do sidd der aus dem Dall fort gaangen. Wéi wäit sidd der gaangen am Ganzen, fir datt ee sech e bësse sou ka virstellen, wat dat fir en Challenge da war? Bah, et muss ee sech soen, et huet ee méi wéi 3 Kilometeren Dénivelé eropzegoe quasi. Mir sinn nach vu ganz déif, also nach méi déif rof, also ugefaang wéi normalerweis, well den Tram zou war. An et fänkt een eben beim Nidaigle un normalerweis an an jo, da geet ee rop bis Tête Rousse op 3.200 Meter, dono bis Refuge Goûter op 3.008 an herno ass fir fir uewen ze goen. Ah jo, jo, et war, et war richteg ustrengend. An geféierlech dann awer, well. Och geféierlech, jo, well mir hu missen een an zwee Deeg maachen. Normalerweis ass et awer eng Ascensioun, wou een 3, 4 Deeg plangt fir, fir bis erop. Mir hunn déi missen an zwee Deeg maachen wéinst Meteo, well, well jo, méi laang hätt kéinte méi geféierlech sinn. A mir hate scho richteg Schwieregkeeten och mat der Meteo, dat gesäit een och am Film. Mee an zwee Deeg esou vill Dénivelé ze maachen, och mat der Altitude, fir zeréck op déi éischt Fro ze kommen, dat realiséiert ee mol net, wann een uewen ass, well een esou. Et ass een net méi mam Gehier esou richteg dobäi. Also et ass mam Sauerstoff a sou weider. An zwee Deeg esou vill Altitude ze huelen ass ass fir de Kierper e richtege Schock. An dat, jo, dat ass schonn, dat ass scho richteg, also et war richteg haart, jo. Et ass eng laang Preparatioun och. Mir haten Iech och begleet, deelweis bei der Preparatioun, déi jo da schonn am Fitness da lassgaangen ass. Mécht een et dono och fir vläicht iergend e Message ze véhiculéieren? Wëll ee sech just selwer eppes beweisen oder gëtt et vläicht nach esou e Message hannendrun, dass, komm mir maachen dee Film elo, well ee soll, ech weess net, net Fan ginn, mee vläicht esou, ah komm dat do, komm ech ka mech och trauen eppes esou ze maachen, wou ech vläicht guer keng Anung hunn. Jo, ma voilà, ma jo, fir de Film hat, hunn ech eng eng Equipe opgebaut mat mam Ilan Schools als Realisateur, Mathias Cordari och fir de Sound a sou weider an de Lou Chaussy fir alles wat Faarwe sinn op de Film. A mir si 4 Jonker, déi do net vill Anung hunn op deem ganzen Cinema-Beräich. An et war en interessante Challenge. De Message, wou mer wëllen domadder véhiculéieren, ass am Fong, datt een, zemoos der Jugend, mir wëllen, datt d'Jugend inspiréieren, hir hiert Geschicht ze schreiwen, also hiert sel, jo voilà, selwer hiert Geschicht ze schreiwen. Dat ass dat, wat mer och mam Ricardo zum Beispill gemaach hunn. Mir hunn eis Geschicht elo geschriwwen a lo gläich och am Kino weise mer déi. A mir wëllen déi Jonker zumools inspiréieren a soen, voilà, och wann der keng Anung hutt, och am Alpinismus hate mer net vill Anung, gitt weider, maacht dat wat der wëllt, maacht dat wat der ze dinn hutt an jo. An Fändel vläicht enke zesumme mam Kenza. Meng lescht Fro eigentlech, jo nom Dag vun Europa, kënnt elo den Dag vun der Welt mam Everest oder ginn et nach weider Projeten? Also mir hu weider Projete, jo. Mir hunn weider Challengen. Déi nach méi grouss sinn am Fong. Geet just net aus dem Bild eraus. Voilà, perfekt. Perfekt. Dat war, jo, dat war dee wou mer am Dag vun Europa mat haten, deen och vun der Foto. Aner Challengen hu mer, aner Projeten hu mer, nach méi grouss, nach méi Ambitioun. Mir wëllen do wierklech, also d'mënschlech Limiten teste goen. An jo, also d'Leit wäerte bestëmmt nach vun eis héieren. Also more to come. An elo mol den 16 November am Kino de Film 48 10 iwwert déi geckeg Aventure um Mont Blanc. Franchement, au début, galérais un peu. Ouais, Enfin, au faut début, mentir, au début galéré à c'était trouver c'était les chaud. mots. Mais après, t'es rentré dedans et ça a été. Ouais, après, faut juste rentrer dedans. Ouais. C'est voilà, c'est rentrer dedans, juste. Voilà. Comme Tout ce papa que dans vous voulez. maman. Voilà, yes. Vous Ça glisse, voyez quoi. une fille, vous la voulez, rentrez dedans. Non, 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 non. C'est nickel. Hmm C'est nickel. C'est nickel, normalement. On l'a fait. Achetez vos billets, achetez vos tickets, achetez vos billets. Achetez vos tickets, billets. Surtout la promo. Là. Surtout, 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 achetez vos billets. Euh, le 16 novembre. Une salle 19h, une salle 19h30. Vous êtes tous les bienvenus. Tous. Sauf les. Les. Non, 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 non. On peut pas D'accord. Alors, j'ai vu, j'ai vu la perche, j'ai failli la prendre. Et je dis, mm, mm. je dis, on va pas s'en là-dedans. On va pas s'en là-dedans. C'est une dinguerie comment c'est stylé. Hein. Oh, T'es mal tous les trucs ici. C'est mal, il m'a posé la question. Mec, frérot, j'ai tu eu t'es le senti comment en blackout. haut J'ai rigolé. Ça, j'ai rigolé. Voilà. Comment tu t'es senti en haut J'étais là. Parce que je savais que t'allais pas trouver tes mots. Bah oui, parce que j'ai tout oublié, frère. J'ai tout oublié, frère. T'aurais dû dire ouais, je t'ai shooté, je me J'ai eu souviens un plus. blackout, frère. Mais ouais, mais c'est pour ça après, bon. Bon, ok. Non, en soi, ça va, Le là, t'as début, vu, il a c'est bien chié. passé. Mais après, c'est- ouais, après, ça a été. Mais tu sais, j'étais pas sûr de. Parce qu'après, tu sais, moi, je me prends des bails. Après, je suis pas sûr de répondre à la vraie question. Mhm. Tu vois ce que je veux dire Tu vois, après, je suis là, mais qu'est-ce qu'il m'a posé comme question déjà Tu sais, moi, ce qui m'a fumé, C'est quoi c'est quand euh, il y avait les autres invités. Déjà, le gars là qui a commencé à jouer avec sa guitare, lui, il est perché. Quel génie ce mec Lui, c'est un génie. Quel génie, ce mec. Mais par contre, ce qui m'a ce qui m'a fait rire, c'est euh, quand les autres ils sont passés, ta tête, stoïque. Tu sais qui Ah attend. oui Bon les gars voilà, ça c'était notre petit périple à chez RTL pour la promo du film. J'espère que vous a- ça vous a plu. On a eu la chance de pouvoir filmer un peu aussi l'envers du décor, etc. Pour ça vous voyez un peu comment c'est chez RTL Luxembourg aussi. euh. Il y a- Mais super sympa, hein, super drôle. Franchement, ils sont, non, c'est franchement, ils sont super, sympa drôles, et super, drôles. sympas. Même moi, ils m'ont Non. laissé avec la cam et Ouais, tout. ils ont euh, laissé Ilan avec la cam et tout. Non, franchement, ils, ils sont ouais. géniaux. Non, franchement, Donc, RTL, merci des goats. RTL. Et voilà les gars, on se voit euh, le 16 novembre. On se voit où On se voit euh, au cinéma. Au cinéma pour le film 4810, euh, créé par 4 jeunes luxembourgeois qui ont gravi le Mont Blanc et qui ont fait un documentaire.